Mwohn ei pahn doula, I men wia ei kaping kalahngan kihong Koht ni menseng en kapw en rahnwet pwehki esingek en mour me Kauno ketikihong kitail koarusie. Hallelujah. What a day, what a fresh morning me kitail ahneki ni menseng en kapw en rahnwet. Kamehlele me sapwellimen Koht limpoak kin kapw ni menseng koaros. Sapwellimen Koht limpoak kin renew ni menseng kan koaros. Eri kesempwal ong kitail pwehki Koht, ih Koht en fresh, Koht en ansou koaros, Koht en me uhdahn kin kapw ansou koaros. Ih Koht me uhdahn kin renew our love, our relationship, ehuong kitail ansou koaros. Nan Lamentation 2 de 3:33, e kasalehiong kitail duwen His love that it's always renew each morning. Nan Lamentation. Eri kesempwal ong kitail duwen sapwellimen Koht limpoak en kin kapw ni menseng kan koaros. Oh, what a fresh day and what a new day. Ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. So, dahme wiawi aio, e nekier. Dahme wiawi, miracle me wiawi aio, e nekier. Everything that is happened yesterday, it's finished. Today is another day. Today is a new day. Today is another new day me kitail anahne kilanglahng oh kasikasik dahme Koht pahn wiahiong kitail nan atail mour. Kilang, when we rely on yesterday, ma kitail pahn rely on the miracle yesterday, nothing will happen today when we are just relying what happened and what God has done nan soahng me wiawi aio. Kesempwal, e mwahu kitail en praise the God for that. Ahpw kitail sohte anahne uhdahn focus on. We have to focus on today is another day. Today is a new day. Amen. Today is a fresh day. Pwehki me Pwuhk Sarawi mahsanih nan Lamentation 3 me sapwellimen Koht limpoak kin kapw ni menseng koaros. Hallelujah. He renew its love. Amen. Kitail anahne pil renew atail love. Kitail anahne pil renew fresh atail relationship, atail love with the Lord. Hallelujah. I men sewesehkin kitail duwen ire wet nan Pwuhk Sarawi de mahsen en Koht, the scripture me I men sewesehkin kitail, oh I pahn doadoahngki duwen our priority. What is your priority and what is my priority? Kesempwal ong kitail pwehki kitail koaros, ia, mie atail priority, mie mehkot me ke medemedewe dahme ke pahn wia nan rahno pwon, dahme ke pahn wia, dahme ke pahn wia nan rahno, ansou me ke pwourda, dahme ke pahn wia. A soahng ehu me I men sewesehkin kitail, soahng ehu me I men pwurehng katamanong kitail oh pwurehng re-enlighten nan atail mour duwen, iei dahme ahi priority, dahme omw priority. Kitail koaros wehwehki duwen, what is my first priority? What is our priority? A peideko ong kitail, what is God priority? Dahme en Koht ah priority me kitail anahne wia? Hallelujah. Dahme en Koht ah priority me kitail anahne wia? Kilang, kesempwal ong kitail, kitail anahne wehwehki dahme en Koht ah priority. Kaidehn ahi, kaidehn omw, ahpw en Koht me kitail anahne focus ong, ahpw en Koht me kitail anahne uhdahn tepki. Hallelujah. Eri kesempwal ong kitail, kitail anahne uhdahn tepki dahme en Koht, dahme en Koht ah priority. Eri, nan Madiu 6:36, wasao kadehdehiong kitail me kitail anahne rapahki mahs wehin Koht. Amen. Madiu 6:33, kohdi e kadehdehiong kitail duwen kitail anahne rapahki mahs wehin Koht. Eri me I koasoakoasoia ni kapwan me, what is my priority? Ada mehn Koht ah priority? I men challenge ong kitail, as a family, as a woman and a man, a children of God. What is my priority? What is your priority? Ma kitail pahn uhdahn tehk mwahu, Koht uhdahn focus on his priority. E sohte focus on omw priority, e sohte pil focus ong ahi priority. Uhdahn Koht focus ong his priority. Pwe ih me Pwuhk Sarawi mahsanih. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih me seek the kingdom of God first. Seek first the kingdom of God. Hallelujah. Above else. Nan mehkoaros. And live righteously, and he will give you everything you need. Hallelujah. Don't worry about tomorrow, for tomorrow will bring its own worry. Today trouble is enough for today. Hallelujah. Don't worry about everything, but above all, seek first the kingdom of God. Hallelujah. Seek first. Ih en Koht ah priority en mwo. E anahne kitail anahne uhdahn rapahki mahs Kauno. Uhdahn kitail anahne seek the face of God, not the hands of God. Kaidehn wasa kis, kaidehn pil wasa ieu. Ahpw the presence of God. We have to seek the presence, not the hands of God. Hallelujah. We have to seek the face of God. The face of God means the presence of God. Hallelujah. The hands of God means the blessing of God. Hallelujah. So we have to seek ye first the presence of God nan atail mour. So what is your priority? Dahme ahi priority? Dahme I tiengki? Dahme ke tiengki? Hallelujah. Mwein pak tohto kitail tiengki soahng tohto. Mwein ele pil wehi me kin pwourdahte pil nan Facebook er. Pil wehi me pwourdahte kilang nan nah phone. Pil wehi me pwourda kilang nan nah laptop. Ahpw kaidehn ehu soahng me kilikilang. Pwe uhdahn e kilikilang dahme e men kilang. E mwohnkilahr soahng ehu me Kauno mahsanih, seek ye me first, eh? Ke anahne rapahki ie mahs. You have to seek my face. Hallelujah. Ih me Koht mahmahsanih. Eri e kesempwal ong kitail, komwi oh ngehi, dahme ke keieu rapahki, de dahme ke keieu tiengki nan omw mour. Hallelujah. Kilang me tohto tiengkilahr soahng tohto, iei likin dahme Koht men kitail en rapahki mahs. Uhdahn e kesempwal kitail en pwourda, me kitail pahn tepin pwourda ni ansou me kitail pwourda, kitail ahneki esingek, ih kalahngan en Koht en mwo. The moment you awake, the breath of life is in your heart, is in your life. That means that's the love, hallelujah, of God. Mihmihte en Koht eh limpoak. Koht limpoak ong uhk. Koht likilikwerih uhk. Koht mahmahsanih uhk me mihmihte ahi pilahn ong nan omw mour. Ni ansou me ke pwourda, ke ahneki esingek en mour. Ih me kahrehda ni ansou me kitail tepin pwourda, the first thing you have to do is to seek God. Hallelujah. Not seek the Facebook, not seek anything else, de da ieu, de kilikilang kasdo, de sohte lipilipil. Ahpw ke anahne tiengki rapahki Kauno. Kilang, Pwuhk Sarawi mahsanih me ke dehr worry dahme ke pahn kang, dahme ke pahn likawih, dahme ke pahn use. Hallelujah. Amen. Ke dehr pwunodki. Pwuhk Sarawi mahsanih rapahki mahs wehin Koht, a soahng kan ahpw pahn fall in place. Fall in place. Hallelujah. Ih me kahrehda Koht de Sises Ke pahn kilang Sises nan Genesis, nan Madiu lel nan John, the four gospel, Jesus never preach about prosperity. Oh. Amen. Jesus never preach about prosperity. Ih me mahsanihong me, seek ye first. Ke dehr pwurodohki dahme ke pahn kang, dahme ke pahn likawih. Ahpw ih me mahsanih, rapahki mahs wehin Koht. Hallelujah. Ih me kahrehda, pwehki nan wehin Koht e nekier. The kingdom of God, everything is done, everything is finished. That means the blessing of God is inside the kingdom. Hallelujah. En Koht ah kapai, en soahng koaruhsie me ke anahne, it's in his kingdom. Oh, ih me kahrehda Sises mahsanih, seek first the kingdom. Hallelujah. Ia, dahkot seek? Seek wehwehki ke anahne rapahki, ke anahne pursue, ke anahne raparapahki, raparapahki. Duwehte mehkot me ke melahn raparapahki pwe ken kak diar. Hallelujah. Ke anahne seek, pursue. Ke anahne uhdahn en rapahki. Pwuhk Sarawi mahsanih me rapahki, a ke pahn diar. Letelet ahmw pahn ritingadahng uhk, oh lukweri ahmw pahn sapeng uhk. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi. What is your priority? What is my priority? En dahme en Koht ah priority? Me mahmahsanih, me anahne sang rehmwi oh ngehi. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih wasaht, Sises mahmahsanih wasaht, e mahsanih, seek first the kingdom. Ih me I koasoakoasoia, seek, mehkot me ken pursue, pwe ken kak diar, pwe ken kak alehdi, ken kak uhdahn diaredi. Oh, glory to Jesus. First, me keieu iei the kingdom. Hallelujah. A e mahsanih, then soahng koaruhsie ahmw pahn ketikihong uhk. Ih me kahrehda ke dehr pwunodki dahme ke pahn kang, dahme ke pahn likawih, dahme ke pahn naineki, mwohni, iet, iet kan, ke dehr pwunodki. Hallelujah. E mahsanih rapahki mahs wehin Koht, and then it will fall in place. Pwehki kingdom en Koht, nan system en Koht, nan kingdom en Koht, e nekier. Prosperity o mihmier loale, blessing o mihmier loale. So we don't go after the blessing. We go after the result of the blessing. Oh, hallelujah, Jesus. Ih me kahrehda ong ie, I sohte nda me stosa blessing, ihmw blessing. So, mwohni kaidehn blessing. Hallelujah. Sises, oh, ia, mwohni e result in the blessing me ke raparapahki o. Iei wehin Koht. Pwe mwohni oh soahng koaruhsie me ke anahne, it's the result of the blessing. Oh, hallelujah. We call the result of the blessing. Eri me Sises mahmahsanih wasaht, seek ye first. Oh, ke anahne pursue, ke anahne rapahki, ke anahne uhdahn raparapahki mahs wehin Koht ansou koaros nan omw mour. Ia mwomwen ei pahn rapahki mahs wehin Koht? I anahne kihdi mahs Kauno ansou koaros nan ei mour. Ni kapakap, ni wadek sapwellime mahsen, I anahne uhdahn study, I anahne uhdahn meditate, I anahne wadawadek, I anahne uhdahn mwohn ei pahn kohla doadoahk, mwohn ei pahn wia soahng koaruhsie sohte lipilipil nan ei mour, dahme I pahn wia, Kauno me en tieng. Sohte liki, Kauno me en tieng. Sohte emen likin Kauno, Kauno me en tieng. Ih me kahrehda me Pwuhk Sarawi mahsanih me ke anahne rapahki mahs wehin Koht and live righteously. Kilang, e pil kesempwal ong kitail wasaht, pwehki uhdahn kitail en kak momourki mehkot me pwung ansou koaros, uhdahn connection o e sang rehn atail ehu ong Koht. Hallelujah. Ke sohte kak pwungla ansou koaros ma ke sohte connect ong Kauno. Uhdahn ke anahne connect ong source o. Ke anahne connect ong source o, ih ansou me ke pahn kak kilang dahme Koht pahn wia nan omw mour. Eri e kesempwal ong kitail ni menseng en kapwung rahnwet, maing ko, me dahme ei priority, dahme ei priority. Me tohto ansou koaros, me tohto met uhdahn irail lost. Me tohto ansou wet irail tiengki soahng teikan. Soahng tohto uhdahn disturbing ansou wet. Soahng tohto uhdahn distract ansou wet. Uhdahn soahng tohto. Uhdahn Ke pil mihmihte nan ihmw, ah kasdoa, soahng teikan, technology kan, a mwo e mwahu ma ke use ong rapahki mahs wehin Koht. Ahpw ih me suwed en mwo, ke raparapahki ehu soahng likin Kauno. Ke use ong ehu soahng ken raparapahki Kauno. Ahpw ih me Koht uhdahn anahne sang rehmw ong ei, me anahne uhdahn ah priority o. Dahme keieu kesempwalki. Dahme ken wia dahme Koht kupwurperenki ken wia ong ih. Eri e kesempwal ong kitail pwehki nan Pohl ah koasokoasoi nan Wiewia 20, 25 mwo, 24, e pil kadehdehiong kitail duwen Pohl eh kadehde me soahng ehute me e men wia, en kanekehla dahme ahn Koht ah calling o, dahme ahn Koht ah mission o. Hallelujah. Ih ah pil priority, en kak kanekehla dahme Koht pwilikihdiong nan ah mour pwe en wia. Eri e kesempwal ong kitail ni menseng en kapw en rahnwet. Koht mahsanih me ngehi Koht luwakahk men. Luwakahk me koasoakoasoia wasaht, kaidehn mehkot ih me suwed. Luwakahk e koasoakoasoia duwehte ih aramas uhdahn uwen ah luwakahk pwehki ah limpoakohng uhk. Hallelujah. Uwen ah uhdahn poakohng uhk en ke dehr ia, ale emen koht tohrohr. Ih me nan Pwuhk Sarawi mahmahsanih. Ma ke pahn kilang nan Exodus 20, irelaud 20, Koht e kadehdehiong kitail duwen ia, kosonnedo. Eri keieun kosonnedo e koasoia me ke dehr pwongih ehu soangen koht tohrohr. Hallelujah. Hallelujah. Ihs me ke malahn pwongpwongih ansou wet? Ihs me I malahn pwongpwongih ansou wet? Mwein ale Facebook de soahng teikan, sohte lipilipil, mwein e pil wiaher emen koht tohrohr. Mwein omw pwoud mwein e pil wiaher omw koht. Mwein omw peneinei pil wiaher omw koht. Hallelujah. Mwein kompoakepahmw mwein e pil wiaher omw koht. Mwein riomw de ihs, omw best friend de ihs men kan me ke ese, mwein e pil wiaher omw koht. Maing ko, kitail dehr tiengki emen likin Kauno. Sohte emen pahn tiengki me kitail pahn tiengki likin Kauno. Ih me Koht mahmahsanih nan Madiu 22, e kadehdehiong kitail iretikitik 36 de 35 kohdi lel 40, e kadehdehiong kitail me kosonnedo e mahsanih me uhdahn kitail anahne poakohng Koht. Oh, kitail anahne poakohng Koht first. E mahmahsanih wasao me ia, ke anahne poakohng ie mahs. A ke pahn poakohng mehn umpwomw duwehte omw pein poakohng uhk. You have to love. Ke anahne poakohng Kauno sang ni omw kehl, sang ni omw, ia, nan omw ngehn, nan omw madamadau, nan omw mohngiong, omw kehl unsek, uhdahn ke anahne poakohng Koht mahs. Eri me Pwuhk Sarawi mahmahsanih wasao. E kadehdehiong kitail duwen samworo ko de priest ko kohdo lipikihdi, iei Sises Krais nan arail peidek ong. Dahme keieu kesempwal nan kosonned en Moses o? A ih me Sises sapeng irail, ke anahne poakohng Koht sang nan omw mohngiong, sang nan omw kehl, sang nan omw madamadau, sang nan ngenomw unsek. Kilang, kitail anahne tiengki Koht. Ma mie atail poakohng Koht nan pahngenitail, nan atail madamadau, nan atail mohngiong, wehwehki ih me priority o. Ih me kitail tiengki. Ih me kitail malahn kaukaudokiong ansou koaros. Ih me malahn wia atail Koht ansou koaros. Ih me tieng nan sang omw peneinei, omw pwoud, noumw seri, sohte lipilipil ihs, Kauno me tieng. A mwuri soahng teikan ahpw pahn, nda me e mahsanih me ahpw pahn fall into place. Hallelujah. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, kitail anahne wehwehki me ih atail priority en mwo. Rapahki iei wehin Koht. Rapahki iei Kauno nan atail mour. Mwein ale, ke pil tihtiengkier soahng teikan. Mwein ele ke pil poakohngehr soahng teikan mwohn Kauno. Kilang, mehkot ieu me ke tiengki sang mwohn Kauno, ih me ke poakohng. Soahng ehu me ke tiengki mwohn Kauno, ih me wia omw koht. Hallelujah. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi ni menseng en kapwung rahnwet. Kitail anahne wehwehki, oh uhdahn ese me uhdahn Sises mahsanih wasaht, ke dehr pwunodki soahng teikan. Me tohto pil ahneki pwunopwunod ansou wet, pwehki dahme re pahn kang, dahme re pahn likawih, dahme re pahn ale, pweinen arail rehn, pweinen soahng teikan, pweinen soahng teikan arail, soahng iet, iet, iet. Me tohto. A Pwuhk Sarawi mahsanih, seek ye first. Ke anahne pursue. Ke anahne rapahki mahs. Kauno sohte, e sohte mahsanih, okay, mwahu, rapahki mahs dahme ke pahn kang soahng kan, a ke ahpw kohdo nan wehin Koht. Nan rapahki Kauno. So, e mahsanih, rapahki mahs wehin Koht. Pwehki dahme ke anahne ko, e mihmi nan wehin Koht. Dahme uhdahn ke anahne ko, e mihmi nan wehin Koht. E sohte mihmi wasa kis, pwe e mihmi nan wehin Koht. Ih me kahrehda mahsanih, rapahki mahs ngehi. A I ahpw pahn ketikihong uhk soahng kan me ke anahne. Eri soahng koarusie me ke anahne, e mi nan wehin Koht. E sohte mihmi wasa kis. Eri seek God first. Priority atail mour ong Kauno ansou koaros. Amen. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi me kitail anahne uhdahn prioritize atail mour, ihs iei Kauno. That's my priority. Iei priority en mwo. Ih me I pahn uhdahn rapahki mahs. Kaidehn omw pwoud, kaidehn omw seri, kaidehn Facebook, kaidehn soahng ehu me sohte lipilipil, kaidehn ke pahn pwourdahte ko click kasdohn. So, de ma ke pwourdahte ko wia ehu soahng likin, omw pahn uhdahn rapahki iei Kauno mahs. A soahng teikan ahpw pahn fall into place. Eri mwein ale ke pil tihtiengki soahng kei mwohn Kauno. Ahpw ke dehr mweidohng Sehdan en kaweiasang omw priority sang rehn Koht. Dehr mweidohng Sehdan en steal dahme omw priority ong Koht. Kalahngan maing Koht, kapakap oh peki komwi ketin sewese irail kan me pil rongorong, irail kan me pil alehdier. Kapakap oh peki maing Koht sapwellime mahsen en wa, en keirda, maing Koht, pwe sen kak rapahki mahs wehin komwi, a soahng teikan ahpw pahn fall into place. Pwehki soahng koarusie me se anahne, e mier nan omw kingdomo. Maing Koht, ih me kahrehda komw mahsanih, sen seek first your kingdom. A soahng teikan ke ahpw pahn ketikihong kiht maing Koht. Komw mahsanih sen dehr pwunodki dahme se pahn kang, dahme se pahn likawih, oh dahme pahn wiawi. Soahng koarusie, soahng pwukat me se anahne, menda mwohni, menda likou, menda mwenge, sohte lipilipil, ihmw de sidohsa, e mihmier nan kingdomo. Ih me se anahne, iei rapahki komwi ansou koaros de kingdomo nan at mour, pwehki ah pehko mihmi loale. Maing Koht, kalahngan kihong komwi. Kapakap oh peki komwi ketin bless, kapaiada sapwellimomwi aramas. Maing Koht, irail kan me popohnsehsehier komwi, I pil kapakapki arail mour. Irail kan me sohte, solahr tiengkin komwi nan arail mour, I pil kapakapki arail mour, Maing Sahm. Me soahng teikan me wiahier arail Koht, me re poakohng mahs sang komwi, I kaus oh uhwong ansou wet omw widing, omw confusion, tepel, I kausuhkehr ni mwaren Kaun Sises. Maing Koht, kalahngan kihong komwi. Kapakap oh peki komwi ketin kapaiada sapwellimomwi aramas. Mehlel sapwellime mahsen en wa, en keirda oh wa, oh wiahla ei forest nan arail mour. Maing Koht, kapaiada sapwellimomwi aramas, kalahngan kihong komwi. In Jesus' name I pray. Amen. Kalahngan. See you next time. God bless you all. Love you.